Eçé sóbir mazé tinnúa zalem dekónne, ítarar babote yó kessú buzái diyum. Aró zasé Malaysiar mazé zedúkkun zasé kard sára, kard ola manúic asé, ítararé zasé DPP ibá rejistar hoóñtte goríbo dé, yíanor babote yó zasé Malaysiar Home Minister zibá Saifuddin Nasution zibá asé, ibáye hodún hotá hoiyé, zibá néki Malakar mazé Immigration Day celebration or mazé zasé hotábattí soillé añára Ruáingar babote, especially añára Ruáingar babote, híbaye hoiyé dé all refugee beggúnor babote. Aijja tarík óilde 22 tarík July 2026, din óilde budbar. Foóila cúruttu zasé, eçé sóbir mazé tinnúa dhoóñr dhoóñr zalem dekór. Endin óilde Bormar zasé duwá fulic ofisar ar uggúa zasé militeri. Ítara zasé Bangladecór mazé illigally góille dé híanolla bóli Bangladecór border guard ókkol asé. Bangladecór hókumotor torfóttu arrest goijjé ítara tin zonoré. Ítara zasé góille dé cómbar din. Ítararé zasé Bangladecór sórkare zasé arrest gorí félaiyé, Bormar mazé bóle maramari óiye dé híanolla bóli solodde ehón Rakhine State or mazé zibá zuddó solér ibá bordac gorí nofarí dui zon fulic ofisar ar uggúa militeri. Ítara zasé tin zon Bangladec góille goi, Bangladecór hókumote zasé ítara tin zonoré arrest goijjé bóli hoiyóre riport ennan aiccé. Eçé foóila cúruttu zibá néki Tun De Ti bóli hoiyóre nam, ítar boc óilde 38 bosór. Íte óilde Bormar uggúa militeri. Ar ekzonor nam óilde Sho Naing, ítar boc óilde 35 bosór. Íte óilde Bormar fulic ofisar. Baade tin nombor mazé asé dé hítar nam óilde Ten Zaw, hítar boc óilde 33 bosór. Íte uggúa zasé Bormar fulic, ítara tin zonoré zasé Bangladecór hókumote zasé gereftar goijjé bóli hoiyóre riport aiccé. Teknaf Model Police Station Officer in charge Muhammad Saiful Islam hoódde ibáye zasé hoiyé, ibár zasé ziyán station asé, ei yíanor mazé zasé gereftar gorí mogor ligi. Ennan zasé riport aiccé dé Bangladecór border guard Bangladec zibá asé, ei ítarar torfóttu baiththár mazé hoitó sailé BGB bóli hoó za. Ei ítarar torfóttu zasé gereftar goijjé. Hás gorí e Bormar zalem militeri endin zasé góille dé Bangladecór zennan zenniki Tennaf asé, Tennafor hé elakattu zennan niki Naitung fara bóli hoiyóre fara asé, e Naitung farar eriyattu góille bóli hoiyóre riport or mazé hoiyé. Giyói dé háliya zibá néki Saifuddin Nasution zibá asé, Malaysiar Home Minister, e ibár torfóttu zasé refugee r babote ekkán hotá hoiyé. Zendin niki Malaysiar mazé kard ola yátoba kard sára zedúkkun manúic ókkol asé, ítara refugee endinoré DPP rejistar hoóñtte goríbo bóli hoilé e bosóror furanti furantittu rejistar gorá cúru goríbo bóli hoiyé. Already ziín Malaysiar Immigration Detention Center or bútore asé, ítararé zasé cúru gorí di félaiyé, 4050 50 already tará rejistar gorí félaiyé DPP ibár mazé. Aró híbar torfóttu yían hoiyé dé, ziín niki Malaysiar mazé refugee ókkol asé, e ítararé zasé e bosóror lasóttu lasóttu rejistar gorá cúru goríyum, zítara niki kard ola asé, kard sára asé ítararé. Aró híbar torfóttu e hotáganu clear goijjé dé, giyói dé bosórottú lóti cúru gorí e bosóror Jun foijjonto bóle Malaysiar zibá Immigration Department asé, ibáye zasé 1,30,000 50 manúic ókkol arrest goijjé. Eçé bútore zasé 92,000 50 foreign national, yáni bidecitta. E ítararé zasé tarár decór mazé bibinno immigration center ókkolottu tarár decór mazé zasé foóñsai diya giyé bóli hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Yusuf. Noiya hóbor ekkán loiyóre házir óiyi. Tuáñra beggúne dilor mazé olfo kúci óiba gorí buzáidde. Hóbor gán cúndor gorí fúniba. Ki hóbor hoilé, añárattú Arkan Rohingya Muslim hoó de íba Gambia nangittín bisar diyé de hoóre ICC kurór mazé. Yá ICC kurór mazé Myanmar ttún kuzili ókkol zaiyóre pray goijjé goi. Mani genocide goijjé, genocide goijjé de ér bútore etodin baade nili aiccé hóbor, bisar nili aiccé. Así ókkota hoó de maiyafua Philippine nangé, entin Philippine nangé así ókkota maiyafua íbaye nelai di félaiyé de kuenca hondilla hoilé 180an dec, 180an decór mazé ítara mak faiyé de 62 mak, 62an decór razaye Myanmar zumaitte. 118an dece, decór razaye maitte de Rohingya hoó de híinoré zalaiyé, furaiyé, furat diyé, duk diyé, decótta, tháiyota, botú no de. Document no de. Toi ere bútore 100 añárar uán, añára annai faiyí, Arkan Rohingya Muslim hoó de íba annai faiyí, genocide or mazé, bisaror mazé, Myanmar government cúngi ói. Ítara bisar no fa. Tóile ASEAN ókkota Philippine aññe íbaye ki hoiyé? Fañssán aiccá modin tuáñrattú dec sola foribó, decór bútore Arkan Rohingya hoó de ínoré dec ittá buli mani loó foribó. Dostok gorí, sacúk gorí, e dún dece beggúne hoi faijjé, ehón tuáñra ítara zalaiyó, zalaiyó, furaiyó, maijjó, dóijjo, dec ittá kaár no do, fusúr no do, etó din mula, 70 bosór mula, yián hóbor óigiyoi. Genocide or mazé neli giyói, hóbor bair óigiyoi, beggúne kúci óibolla hoijjé. Tóile añára Allaye rahám goijjé dé, hóbor tuló, hóbor tuillí dé cúndor gorí, genocide goijjó dé tuáñra, étalla faijjí dé, étalla dáfol loi bage no fare. Añára age midiyar mazé hóbor no tulí dé, añára ecób mamela honó decittá no boni táikki dé. Yá añára decittá boniyúm. Decór bútore, Myanmar bútore manúic gosí óla foribó, decittá banaiya foribó, decittá futúi diya foribó. Endilla óigiyoi. Toi tuáñra beggúne kúci óibolla buli hoi diyé dé hóbor gán. Tar ekkán hóbor mazé ki hoilé, dec azad goijjé dé Boicá Onsingá. Boicá Onsingá añára ókkol decóre, decór bútore, Myanmar bútore beggúnoré decittá kaát futú diyé. Tóile íta mori giyé goi, 70 bosór mula añáráre duk diyé dé riya. Añáráre duk diyé dé 70 bosór mula Myanmar government e. Ehón Myanmar government ore warning di felaiyé. Yá ekkán. Toi bisaror mazé neli giyé goi. Ítara háit dui mak faiyé, añárar Arkan Rohingya hoó de íba 100 añárar uán, 100 añárar uán mak faiyé. Hoddúr bec hom óigiyoi, ítara cúngi ói. Yá ekkán no? Tóile Boicá Onsingá rastirittún mori giyé goi dé, guli mari mari félaiyé dé, hone goijjé, dec yián thíng goijjé dé hone, Ukunu hoó de, Unu, Unu ye thíng goijjé. Honó raza no, dec hóraf ói zaibó buli hoiyére Musolman Unu hoó de íba. Honó bút gorí raza goijjé dé no, Unu goijjé dé. Tar hotá yó ítara maincé no mane. Íte yó ki hoiyé, uitará zettón pay gorí aijjé añáráre, te yó pay gorí aijjé. Yá ekkán. Tóile arekkán ki, Mister Abdur Razak hoó de, Rengun mazé, parliament or mazé ukkata accíl dé, Kuzuli ukkata parliament or mazé, añárar Rengun mazé Musolman accíl. Parliament or mazé. Hotá hoi faitto, bút loiyére gosíto, zaré diya foré taré dito. Íba hoó de parliament or ukkata, parliament or kuzuli, añárar murubbi tará accíl. Tará hotá yó no dóre Borma ókkole. Ín bicí Borma ókkole zalai félaiyé dé ín beggún, yá dola musa ói beggún hotá foói giyé dé, neli giyé dé. Kiyólla hóbor tulónor zoriya báca buzái zainno dé, hóboror mazé, midiyar mazé hóbor tulí zainno dé, genocide gorí zainno dé, entánor dikká no de dé. Entánor mazé yó 60 mak faiba, 50 mak faiba, 100 mak faiba, 100 mak faile gontú. Gontú ek baza faiyó né, dui baza faiyó, tin baza faiyó, eri yó genocide or mazé decór bisar dece goré hoó de ín endilla. Tóile 180 gán decór mazé fusár loiyé dé, Myanmar hosúr né, náki Rohingya hoó de ín hosúr, énla hoi fusár loiyé dé re, ítara háit dui mak faiyé re, añára 118 mak faiyé. Étolla añára Arkan Rohingya nam faiyé. Nam óiye, mane ong óiye, fas óiye. Genocide no goré, no táijjo, goijjé. Neli giyói, hotá bairé giyói. Beggúne kúci óibolla hoijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sar mottí cúndor gorí beggúne boni soni ham goríba, mocar sáte ham goríba, hóbor tulíba, beggúne dua goríba, decittá bonibálla, decittá bonilé tempo táke, decittá no bonilé tempo nái, e manúic íba. Buijjó né? Hár ekzonottú zimma, kiyólla decór nizor koumolla matibálla zimma asé, mati zaiba buli beggúne hóbor tulíba buli, beggúne mocar sáte ham goríba buli añí acá mot gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Andár no táibo ekdin, ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek komor azadilla